じゃあ、Let's start today's class. Today's class contents はね、どうしようかなと思ってるのは、We have to do one first thing as a speed, speed についてね。スピードっていうのは、今まで、これだ。まあ、スピードね。The rate。Rate control。Rate。スピードコントロール、Rate control って感じね。それから、セカンドリーは、I hope that you should understand about the Jacobian JacobJacobi matrix. What is the Jacobi matrix in the robotics field? You have to understand. Okay? These two is the main topics today. Okay? Then, まあ、じゃあ、firstly, we will start with the speed. For the speed of pattern here. Okay. Speed か。Speed で、あ、まあ、アクセレーションをちょっとイグノアして、スピードとさっきのヤコビアンですね。スピード。スピードは何ですかって、まず、パスリー。じゃあ、as I say many times, in many times, the robot is mainly the link joint serial connection. Link joint serial connection and end chip. End chip has a more than six joint. More than six joint robot. Okay?で、エンドチップ。エンドチップ has how many degree of freedom エンドチップ has? 6 degree of freedom だよね。6 degree of freedom。3 for position。3 for orientation。え ?3 for orientation。And as I said, and I have said many times, base O0.O0 is a basement, ね? Basement of the world coordinate system. And the each link has a local coordinate system. And the end chip has the end chip coordinate system.、Okay? End chip coordinate system. で、ポジションは、from here to here. This is a position, ね? Position. P hand. That's a P hand, ね?オリエンテーションは I said that this local coordinate 例えばこれが Z アクシスで X アクシスで Y アクシスこのローカルコーディネートの H の XYZ で when I say some coordinate you should image the three perpendicular unit vectors X vector, X unit vector, Y unit vector, Z unit vectorI ask you to image.、Okay? で、オリエンテーションは is the represent, for example, these three axes. These three axes show these orientations. And if you use the Euler angle, phi, theta, psi, you can translate this Euler angle into these coordinate system you can do、okay? easily. So therefore the three parameters can show that these three coordinate systems orientation.、Okay? だから three parameters for orientation means these three unit vectors.、Okay? Then next speed. あ、そうだ。まあいいや。Speed means I said that we can control theta 1, theta 2, theta 3. For example, all of these joints is a rotational joint. We can control each joint. Okay? Each joint. The each joint position define the energy position and energy orientation.So therefore, forward kinematics means 例えば six parameters for the joint space. Joint space to the workspace means position と、なんか、orientation vector が、これが、forward kinematics means
These joint six parameters make into the end chip. まあこれワークスペースとか言ってるよね。ワークスペースとか言ってるけど、なんか3ポジションパラメーターズ、3オリエンテーションパラメーターズ。Change into this direction is a forward kinematics. I said, because only we can only control these joint position. These rotational joint position. So therefore, by using these three, six parameters, can define these three and three for position and three for orientation parameters. This is a forward kinematics. And inverse kinematics is a inverse direction. Inverse kinematics. And today is discuss about the speed. Speed means the not the position. This angle is a position angle. Angle position. And next is the speed. When it rotates some radian per second, all of these joints rotate at some speed. Okay? Some, だから radian per second speed rotate. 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 And then this position is make. What is the parameter? When these six parameters, six joint parameters is a speed parameter, what happened here? What happened to hand? What is the hand parameters? What is the hand parameters? When each of the joint, each of six joint rotate at some speed, what happened at the end? At the end of the hand, at the end of this parameter, of this manipulator, robot arm. In the case of the position control, that is the end chip position and end chip orientation is six parameters at the end chip. But the next step is when the speed is a parameter, when the speed control of each joint, what happened in the end chip? What is the end chip parameter? End chip parameter is also six parameters. What is the six parameter for the speed control? これなんか rotate でしょ rotate, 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 rotate. And the what happened at this end chip?The answer is, this is six parameters. So therefore, also the six, three and three. Three for the translation speed, and three for the rotational speed, orientational speed. Okay. So the three for the translation, speed, and directional, orientational speed.So it means the translation speed is p dot だよね。まあ、オリエンテーションスピードは、だから these three coordinate is rotate around, for example, the around x axis some speed, around y axis some speed, around z axis some speed, it rotates.So the rotational speed, translational speed, and the rotational speed is six parameters. So we want to do, yes, next is, これが P ドットと、なんかまあ、オメガドットなのか、ちょっと、オリエンテーショナルスピード。で、だからそれはなんか、ロテイ、だからなんかこの、あるベクターの間、ベクター周りにロテイトするってことだよね。ロテイト means.The speed vector はこいつだ。Translation speed はこれで、Rotational vector はなんかオメガドットっていうか、オメガドットっていうか、なんだ？あ、オメガドットいいか。オメガドットじゃねえや。なんか、まあ、
some direction around this direction, this rotate ってことだよね。まあ、それは it is equal to the this XYZ axis のロテーションと同じってことだよね。はい、です。ということがこのスピードってことね、スピード。ファーストパートスピード。ちょっとじゃあ、ファーストパートスピードの話をしますか。この次のページか。これか。最初で、だから、そこにポスチャールチェンジレートっていうのは、ポスチャールスピードってことだよね。ポスチャールローテーションなんです。ローテーション。で、この、なんか、ローカルコーディネート、ローカルコーディネートがローテートするんだよ。ローテート、スピード。ある、インサンアマウントのスピードでローテートしますよ。で、それは、この XYZ、このエンドチップ、エンドチップコーディネートシステムは、affected by all of this theta1 とか theta2 とか theta3 とか、このジョイントパラメータのファンクションでしょ。All of these x ベクター、xh ベクター、yh ベクター、zh ベクター is all of this is a theta1, theta2, theta6 のファンクション。で、これ all of this theta i ファンクション。theta ファンクション。theta ファンクション。So therefore the speed. スピードっていうのは ddt でしょ。ddt, but these unit vectors, these three unit vectors is a theta's function. So therefore, once it is divided by theta and dt, d theta dt, ね。だよね。これだから、前やったパーセンなんか f のファンクションが theta で、これを dt, d theta するんだったら、それはまずは f を theta で微分して、それから dt, dθ だよと。これだよね。F をまずは θ でディバイドしてから dt, dθ だよというのと同じだよね、これね。だから、x だけ見たら、x は θ のファンクションで、θ は t のファンクションだから、it is divided by θ and dθ dt をこうつけるってことね。これは分かるよね。で、そしたらこの部分は this part。part is this part。xyz のこの θ でディバイドするっていうのは何ですかって言ったら、それは p っていうのはこのローテーションアクシスのユニットベクター。p is a ローテーションアクシスのユニットベクターで、だからこの今こっちのここのユニットベクターを P 例えば PI と P1 としてますよ。このユニットベクターは P2 としてますよ。スモール P2 としてますよ。で、これスモール P2。で、それはこのこれが dθdt で、これ θ で回ってる。θ で回ってます。Around P ユニットベクターね。で、その時に θ、で θ で回るってことは、それぞれのところをこれでアウタープロダクトすることだよと言っています。アウタープロダクトすることだと言っています。それはどうしてかというと、次のページなんだ。まあいいや。それはどうしてかというのはここに書いてありますね。まあ、ここに書いてあるんじゃねえ。まあいいや。まあ一応こうだと思ってください。アウタープロダクトだと。なんか、あるベクトルを、このシーターで微分するってことは、このあるベクタルっていうのは、例えばなんだ？ここにある、こいつのベクトルを、このベクトルをシーターで微分したいって言ったら、それはまずは、このユニットベクターと、このユニットベクター、例えば P3 のユニットベクターとかと、こいつをアウタープロダクトすることだよ。こいつはアウタープロダクトすることだよ。こいつはアウタープロダクトすることだよ。え？こう思ってください。
それは これのローテーションが これにどうアフェクトするか、こうアフェクトするっていう意味。アウタープロダクト。で、その次に、それができれば、この DX はこういう式になって、こうなりますよ。それか、だからこの場所のスピードっていうのは、XYZ ローカルコーディネートの、スピード、ローテーショナルスピードは何ですかって言ったら、こう書けますよ。ローテーショナルスピードはこう書けますよ。ローテーションスピードじゃねえや。ローテーションスピードじゃない。トランスレーションスピードが。こいつのトランスレーションスピードはそういうふうに書けますよ。まだ DTD で、DTD ってことはこれトランスレーションスピードってことですね。トランスレーションスピードはこう。で、オメガっていうのは何ですかって言ったら、オメガっていうのは、オメガっていうのが、取ってつけないと、これはオメガ。こいつがオメガなんだけど、オメガ H か。オメガ H というベクトルなんだけど、オメガ H というベクトルは、ローテーションベクトルね。ローテーション。これはローテーションは何ですかと言ったら、これ P、例えば PI っていうユニットベクターと、これシータ i ドットっていうスピードね、ラディアンパーセカンド。ラディアンパーセカンド、このベクター、around this vector の this speed。around this vector の this speed。というのは、ローテーションエフェクトっていうのは、こいつとこいつの、まあ、掛け算です。プロダクトですね。このジョイントのローテーションっていうのは、ジョイントローテーションは、このベクター周り、around this vector で、this amount、this volume ね。だから、PI の θ、これが this joint のローテーション、スピード。こいつのローテーションスピードも、P2 ベクターと θ2、 これが this position のローテーションスピード。このジョイントの、エフェクトを、この around this ベクター、ユニットベクターの this size のローテーションスピード、こいつのローテーションスピード、ローテーションスピード、ローテーションスピードでしょ。で、このこっちの方はグラウンド、コネクテッドトゥザグラウンドでしょ、コネクテッドトゥザグラウンド。そうすると、any position along this link、series of link、例えば this position、is、このローテーションスピードは、ローテーションスピードは、affected to along this link、the upper from here affect this rotation speed。で、こっから先も、up to this position, this rotation is affected to all of this part, all of this upper part. このスピード、ローテーションスピードも affected to all of this upper part. So therefore, this position's, このローテーションスピード、this position's rotation speed means that all of this summation of this each joint'sローテーションスピードでしょ。pi の θi ドットプラスドットドットドットって言って、例えば p6 の θ6 ドットっていうのが、俺、ローテーションスピードは、all of this rotation speed is affected to the energy. So therefore it means this. ローテーションスピードはこうなりますよ。こうなりますよ。そうすると、この this equation はこういうふうに書き換えられて、このトランスレーションスピードは、このオメガと x の、このオメガと x とかオメガと y とかオメガと z とかのアウタープロダクトになりますよと言っています。ね、
まあ、これは別にこれ変形して書いてこうチェンジインテイク、イクエーションのトランスフォームだけということで、ということで何ですかと言ったら、これは A7 って覚えてますか？ A7 って何でしょう？何だったでしょう？ A7 というのは、 A7 というのは8回目買っちゃった。あ、これ、いいよ、これ終わった？ A7 って何だったかというと、何だったかというと、9回目かな？ナインスかな？ナインスに、ああ、これだ、ポジション。A7 って何でしたかって言ったら、ナインスにあったんだよね。そう。違う、これか。これだ。ナインスにあったら何ですかって言ったら、これシリアルコネクト、これだからベースがなくこっちの方にあって、リンクジョイント、リンクジョイントってやって、これがなんか i-1th ローテーションジョイントで、これが i-1th リンクで、これがアイスジョイントでアイスリンクだった場合ですよ。で、この this position っていうのは、このポジション this、ローカルコーディネート、この fixed on the アイスリンクについて、この this position は this position is this position プラスこのリンクのベクトルだよ、リンクのベクトルだよ。で、このポジションプラスリンクのベクトルだよ。このリンクのベクトルは、まあ、we are up to here, we are usually using only z axis, local z axis direction っていうのをやってたんだけど、0、0、なんとかって言ってたでしょ。we are saying 00L1 とか、なんか 00L だって LI マイナスなんとかとか言ってたんだけど、まあ、なんだ。ナチュラリーじゃないな。Generally, it has XYZ element ね。XYZ components element。で、まあ、これは General expression だけね。このリンクベクターの General expression。ね。そしたら、だから、position。This position means this position plus リンクベクター。ね。This position plus リンクベクター。これを、p で、t で割る。だからスピードだから、これが p が dtdp になりますよね。それがこっちのページに書いてあって、それはこうなりますよ。dtdp は、この dtdp プラスこうなりますよって書いてあります。で、それはリンクベクターだけじゃなくて、オメガのリンクベクター、オメガとリンクベクターをかけたのになりますよ。アウタープロダクトです。それの意味は何ですかと言ったら、こいつは簡単で、なんかこうリンクがあるよね。リンクがあって、ここが i-1th ローテーションで、ここがアイスジョイントで、これが li-1 だよね。これね。で、ここのポジションが pi-1th ポジションでね。で、このポジションが、p、pi っていうポジションでね、ここのベクトルがこうだよね。これね。で、ここの場所は、なんか、この場所は、なんか、pi-1 のドットっていうベクターでね、なんか、あるトランスレーションスピード。ね、トランスレーションスピードがあって、それからなんか、オメガ i-1 っていうローテーションスピードもあるよね、これ。この場所。This position has some translation speed and rotation speed。ね。じゃあ、ここのトランスレーションスピードは何ですかって言ったら、
this position のトランスレーションスピードは何ですかって言ったら、まずはこの P、 これリンクですね、ディジットリンクで、これがトランスレーションスピードでしょ。このトランスレーションスピードはここにアフェクテッドだよね、トランスレーションスピード。それからこのローテーションスピードですよね、ローテーションスピード。この this position is rotate around this axis at this radian per second speed。 で、このローテーションはこのリンクがあるんだから、これロテイトで、これでロテイトでちょっとこう動くじゃないね。このロテイト、リンクベクターでこう動くよね。トランスレートするよね。で、この文をこのオメガ i マイナス1とリンクベクトルのアウタープロダクトだよと言っています。で、だからこれは pi マイナス1の、これドットだったらね、ドットだったら pi マイナス1プラスオメガ i マイナス1のこの、これとリンクの、アウタープロダクトの分で、だからこの分とこの分はコピーとトゥーヒアと、このローテーションスピードがここに、ローテーションスピードのこの分がここにあるよと。で、それがここに書いてある。だから、トランスレーションスピードはコピーで to here。それから、この pi-1 ポジションのローテーションスピードは、このリンクベクターとのアウタープロダクト分がここに、ここが回ってんだから、ここがヘッドが動くよね。この動く分がアウタープロダクト分、このアウタープロダクト分で、で、これだけ、これ簡単でしょ。別に意味を考えれば、If you think、それはどうしてアウタープロダクトになるかっていうのはここに書いてあります。ローテーションがオメガでローテイトして、これがリンクベクターだった場合には。こうなって結局はこうですよというふうに書いてあります。で、このローテーションで、これがトランスレーション、このロテイトするんだから、これがリンクベクターがこうなっていったら、その分、だからこの分がこうやって動くわけだよね、ロテイトするんだから。ロテイト。このリンクによってロテイトされて、これだからトランスレーションスピードは何ですかって言ったら、こうやって書けますよ。というふうな説明がここにあります。OK? ということで、トランスレーションスピードはオリジンオブローカルコーディネートシステムオブリンクっていうのは、そういう意味で、この i-1th リンクの i-1 のローカルコーディネートのトランスレーションスピードとローテーションスピードが与えられたら、このトランスレーションスピードはアイスポジション、アイスローカルコーディネートのトランスレーションスピードは、このトランスレーションスピードプラスこのリンクのベクターと、なんだ、このローテーションスピードのアウタープロダクトだよと。ね、これは別に簡単な話。ちょっとこれは、リニアジョイントは別に、リニアはやっぱり、ローテーションの分と、ローテーションスピードの分と、あとはスライディングのスピードの分を考えてますよって言ってるわけ。スライディングのスピードの分が、ここがスライディングジョイントだったら、ここが、this part is a sliding joint だったら、スライディングジョイントの分が、なんかスライディングジョイントのスピードが加わってますよっていうわけ。はい。で、スライディングジョイントのスピードの分が入ってますよって書いてあります。で、これは、A8 ってありますけど、A8 は何だったかというと、A8 っていうのは、A8 はこいつで、これだ。これはここのジョイントと次のジョイント、これがリニアジョイントのオリジンポジションだとしたら、これリンクがあって、次のリンクがこうあって、これがなんかスライドしますよ。これはアロング X アクセスにスライドしますよっていう場合は、
ここのポジション、ニューポジションはこのポジションプラスリンクベクタープラス、これは S っていうのがスライディングパラメーターになっているから、これ SX っていうのがスライディングパラメーターになっているから、スライディング分が加わってますよって言ってたわけで、あ、そう、ついでにじゃあ話しとくけど、そう、例えばなんだっけ、例えばなんだあれだ、なんとか、これ何でしたっけ、シリンドリカルコーディネートだよね。シリンドリカルコーディネートはシーター1と例えば S2、S3 っていうパラメーターだよっていう話だよね。ね、シーター1がラディアンですって、 S がなんかプリズマティックメーターパラメーターと S3 がメーターパラメーターだよね。でこれシリンドリカルってこうだよね。ね。で、その時に、どうしますかって言ったら、こうやって、とにかくさ、これが L0 っていうのがまずあるよね、L0。L0 があって、ここにシーター1っていうパラメーターがあって、次に L1 っていう、これ、フィックスだよね、フィックス。L1 もフィックスだよね。で、ここになんか、ここにそれからさ、S1 っていうさ、L1、S1、これ間違いないね。S1 っていうのがあってさ、S1 っていう、ちょっと待って。L1。S1 があって、S1 があって、S1 があって L2 か。S1 があって L2 か。そうだよね。L1 があって S2 があって、次にここに、よくわかんないけど、S3 っていうパラメーターがあって、 L3 っていう固定値があって、 N、 本当？そうするんだよね、きっとね。そうするんだよね。だから、ここはフィックス、L1 フィックス、L2 もフィックス、L3 もフィックス。あ、L2、L3 がフィックスで、バリアブルは何ですかと言ったら、θ1 とこの S2 っていうサイズと、S2 っていうレンズと、ここの S3 っていうレンズがバリアブルだよ。だから S2 は別にここが0ポイントであって、こっちがプラス、こっちがマイナスになっても別に構わないんだよね。これもここが0ポイントであって、こっちが例えばプラスで、こっちにマイナスになったと構わないんで、S3 は。で、それでここのポジションを出してください。P っていう PH だか P ハンドだか P リスだかのポジション、エンドチップポジションを出してくださいねって話だよね。で、だからパラメーターは、θ1、S2、S3 で、このエンドチップを出してくださいねと。で、ここのリンクは、とにかく L0 とか L1 とか L2、L3 はフィックスして、例えばこれは10だよとか、10だよとか、20だよとか、またこれは10だよとか、ここに20とかって人にフィックスすればいいんだよね、後で。で、だけど これは、フィックスとレンズ。で、あとはローテーション、これがだからラディアンというパラメーターだし、こっちはメーターというパラメーターだし、これもメーターというパラメーターで、このポジションを XYZ ポジション出してくださいねって言ってますよね。はい、ですっていう話ね。だからこれ、S はとにかくレンズのパラメーターですね。
S2 もレンスのパラメーターだけど、フィックスとリンクはとにかくどこでもフィックスリンクはあるよ。ということを覚えてください。と同じように同じようになシリンドリカルコーディネートじゃなくてスフェリカルコーディネートも同じようにこうやってやってこうやってやってこうなってるんだけど、それは L0 θ1 L2 θ2 それで L あちゃった L1 か L1 L2 でここは何ですかって言ったら、ここに S の分 S3 っていう分があって S3 という分と L3 という分があってエンドチップですよっていう話ですね。だからパラメータは何ですかって言ったらシーター1ラディアンというパラメータとシーター2ラディアンというパラメータと S2 って S3 か、これはここが0点であってそこからプラスとかマイナスプラスとかマイナスとかがあってメーターというパラメータがあって、だからこの場合もフィックスレンスはここの部分とここの部分とここの部分とここの部分だけど、だけどここのレンスはバリアブルパラメーターだよって言うんですよね。でそれでエンドチップを出してくださいね。 P エンドので XYZE を出してくださいねっていう話ですね。ですね。 OK はい、Yes ということで、ちょっとどこがフィックスでどこがフィックスで Which part is fixed で Which part is the variableespecially in a linear joint you have to take care about this、okay? これは along x axis に s っていうスライドパラメータですね。です。はい、これはこれで、同じように this AA とエクエーションを微分すると t で divided by t はこうなりますよってことです。これ x はこういうふうになるちょっとこれです。はい、次これもね、次これで、でどうなりますかって言ったら、アーティキュレーテッドマニピュレーターの場合どうなりますか。アーティキュレーテッドマニピュレーターっていうのは何ですかって言ったら、このいつもやっている、このマニピュレーターはこっちの、例と同じ、これ、いつもやってた、こいつだ、これと同じね、これのことね、これの this ロボットの、まあなんか、イニシャルポジション、ポスチャーをこう取ったらって話ですよね。このロボットのイニシャルポスチャーをこう取ったら、ツイスト、ベンド、ベンド、ツイスト、ベンド、ツイスト、エンドチップっていうなりますよ。で、その時のスピードはどうなりますかって言ったら、スピードっていうか、オメガ、それぞれのオメガっていうか、それぞれの場所は、Z 周りに θ1 ドット。Z 周り、アラウンド Z アクセスに θ1 ドット。で、これは Y ロテイトアラウンド Y アクセスに θ2 ドット。これロテイトアラウンド Y アクセスに θ3 ドット。ロテイトアラウンド Z アクセスに θ4。それから θ4 ドット。それからロテイトアラウンド Y アクセスに θ5 ドット。これロテイトアラウンド Z アクセスに θ6 ドットで、だから、それぞれの場所の this position のオメガ、ローテーションスピードは何ですかと言ったら、この、まずはファーストジョイントのローテーションスピード。これはセカンドポジションは、ファーストジョイントプラスセカンドジョイントのローテーションスピードをサミュレーションしたの。で、サードポジションは、ファーストジョイント、セカンドジョイント、サードジョイントのサミュレーションしたの。それからフォースジョイントのローテーションスピードは全てのファースト、セカンド、サード、フォースのローテーションスピードをサミュレーションしたってなって、エンドチップは全ての1、2、3、4、5、6のローテーションスピードのサミュレーションで、
で、それからポジション、ファーストポジションはセカンドポジションとリンクベクトル足したやつ、それから、サードポジションのスピードは、このセカンドポジションスピードプラスこれね。で、それからフォースポジションはサードポジションのスピードプラス、トランスレーションスピードプラスこのリンクベクターね、これとリンクベクターのアウタープロダクト。で、これは、なんかリンク長さがないからリンクレンズがないから同じで、これリンクレンズがないから同じでってやって、エンドチップポジションはエンドチップポジションは6ポジションのトランスレーションスピードと、6ポジションのローテーションスピードとこのリンクレンズをかけたやつだよ、アウタープロダクトだよということで、こうなります。はい、はい、あ、これアクセレーション、まあいいや、アクセレーションスキップして、このアクセレーションスキップして、これの演習もいいや、ちょっとスキップして、で、結局何ですか、フロムジョイントアングルスペース、ジョイントスペースのスピードからワークスペースのエンドチップのトランスレーションスピードとローテーションスピードに変えますよというのが、スピードの、フォワードキネマティクスね、フォワードキネマティクスオンスピードですね。これ、わかりますよね。ローテーションスピード、イーチジョイントのローテーションスピードからエンドチップのトランスレーションスピードとローテーションスピードをプロダクト、カリクレイトっていうのが This is a forward kinematics on speed とね、on speed。 で、それはジェネラルにはこうやってこうなってこうなってこうなるから、エンドチップはオメガ6と同じで、で、それからエンドチップのスピード、トランスレーションスピードは、前のポジションのトランスレーションスピードと、前のポジションのプリビアスポジションと、このリンクのアウタープロダクトですよね。で、次にこの6ポジションは何ですかって言ったら、それは5ポジションと、このオメガとオメガ5とこれのアウタープロダクトですよね。だから、これリンクベクトルですよね、リンクベクトル。で、結局はそれをやっていくとどうなりますかって言ったら、そのポジションの、ローテーションとリンクベクターのアウタープロダクト、そのポジションのローテーションとアウタープロダクト、あ、リンクベクターのアウタープロダクトって、こういうことになりますよね、これ。え、そうするとそれが次のページで、こうだ、それこういうこと、このエンドチップポジションはシーター1ドットについてはこうですよっていうのと、シーター2ドットについてはこうですよっていうのと、シーター3ドットについてはこうですよっていうのと、シーター4ドットについてはこうですよっていうのと、シーター5ドットについては、シーター6ドットについてはこうですよっていうのは、これは何を言ってますかって言ったら、これのずっと同じことなんですけど、これとこの図がそのまま使えるんですが、それは何ですかと言ったら、トランスレーションスピードですよ。トランスレーションスピードね。トランスレーションスピードって結局さっきここで、ここでじゃねえか、さっきこういうリンクで ここで回ってるやつと、ここに回ってるやつがあって、これ i-1 と i の、このトランスレーションスピードの話しましたよね。 pi-1 のドットっていうやつは、 pi のドットは何ですかって言ったら、 pi- ドットプラスここのローテーションのオメガ i-1 って言ったら、オメガ i-1 とアウタープロダクトのこのリンクベクターだって言いましたね。リンク i-1 だって言いましたね、これ。リンク i-1。ね？これは you understand。ね？ you understand。ね？これ。これが understand できたら、この式も understand できて、この式も理解できて、それは何ですかって言ったら、それは何ですかって、ここっていうのは例えばここはこうだよって言いましたよね。ここだよって言いましたよね。ローテーションスピードこうだよ。
じゃあこのローテーションスピード、ここのローテーションスピードがエンドチップのトランスレーションスピードのエフェクトって何ですか。そらこれとこのポジションからこのポジションのベクターがこれでこうなるってことですよね。このベクターがこうなります。それからこの場所についてはこのポジションとこのベクターがこうなりますよってことですよね。でそれはこの場所もこのローテーションベクこのローテーションがこのベクターにこうなりますってことですよね。で結局はここの場所とこのベクターのアウタープロダクトだよね。このベースとこことここのローテーションとこの場所のアウタープロダクトだよね。このローテーションとここの場所のアウタープロダクトだよね。でここのじゃあこのリンクって言ったらこのリンクのベクターは何ですかって言ったらこの場所が PH っていう場所でこの場所が P1 っていう場所だったらこのベクターは何ですかって言ったら PH ベクターマイナス P1 っていうベクターでしょ。ここの場所のこのリンクは何ですかって言ったらこのリンクベクターは何ですか PH マイナス P2 っていうベクターでしょ。ベクターで、だからここの影響のここのアウタープロダクトは何です、このトランスレーションスピードは何ですかって言ったらこれとこれのアウタープロダクトでしょ。あ、ちゃった、これって言っちゃいけないんだ。この場所はそうだけどこの場所のジェネレーションとこの場所のローテーションスピードは、オメガ i だよね。ごめん、これやめた。これやって、この場所のローテーションスピードはオメガ1だよね。この場所のローテーションスピードはオメガ2だよね。この場所の、プティスポジションのローテーションスピードはオメガ2だよね。あ、違った。まあいいの、いいのか、やっぱりいいの。だから P1 シーター1ドット、P2 シーター2ドットっていうのが、P2 シーター2ドットって、このジェネレーション、このパートの、ジェネレーションだよね。このパートのジェネレーションと、こいつのアウタープロダクトだよ。こいつのこのジェネレーションスピードと、これのアウタープロダクトだよ。こいつのジェネレーションスピードと、シーター3ドットとのアウタープロダクトだよ。っていうのが、これですね、これ。これがこの場所とこのリンクで、ね、リンクベクト P ハンドマイナス P1 ということで、P エンドチップマイナス P1 ということでね、これがこの部分がこのエンドチップからこの P2 の場所のこういうリンクベクターで、これがこう、これがこう。これがこう、これがこうですね。で、これ分かった。これで、次のページ行くと、それをこういう書き方にしましょう。こういう書き方に、これは何ですかって言ったら、さっきの2つの式。E1 と E3、 E1 っていうのは何ですかって言ったらオメガは何ですかっていう式ですよね。オメガは何ですかっていう式が、ちょっとね、やりにくいから、オメガは何ですかっていう式が E1 でこれです。オメガ6はペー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 っていうやつが、これ全ての、ローテーションスピードと、ローテーションベクターのユニットベクターね、ローテーションのユニットベクターのこのサムエーションっていう式と、エンドチップっていうか、まあ6ポジションはこういう式ですよっていうやつを、この2つの、これが E3 ね、この式をベクターマトリックス形式で書いたやつです。これはそれは何ですかと言ったら、これはこういう意味だから、オメガはこうですっていうのと、PH の、トランスレーションスピードはこうですっていう、トランスレーションスピードはこうですっていうやつを、ベクターマトリックスで書いたやつですよと。それは何ですかと言ったら、それは何ですかと言ったら、
D の DT と P のエンドか。P のエンドっていうのは、これベクトルだよね。3ディメンシャルベクトル、なんか3ディメンシャルベクトルだよね。オメガエンドチップっていうのも、これローテーションスピードだよね。これ3ディメンショナルベクターだよね。ベクター。で、それをこう縦に書いたら、これは、この1×6 のベクターだよね。1/6 ベクターだよね。と、なんかここにあって、なんかここにあって、で最後にこっちに、シーター1ドット、シーター2ドット、シータースリードット、シーター4ドット、シーター5ドット、シーター6ドットっていう。これ、ジョイントスピードだよね。1/6 のジョイントスピードベクターだよね。ジョイントスピードベクターだよね。で、だから、あと、ここ、このマトリックスは何ですかって言ったら、ここのマトリックスは、6×6 マトリックスになってるはずだよね。6×6 マトリックスになってるはずだよね。それがちょっとこれ、いいように書いたんだけど、これとこれですよ。ね。これとこれになってて、それはここに何て書いてありますかって言ったら、P1 と T エンドマイナス P1 というのですよと。それからこっちは P2 と P2 マイナス P、 P エンドマイナス P2 っていうベクターですって書いてあるんです。それがだからドゥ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 と書いてあるんです。で、それからここの下側は何ですかって言ったら、何に書いてあるかって言ったら、そいつは P1 ですよと、 P2 ですよと、ですね。で、これベクターとベクター、そこで3コンポーネントベクターと、これも3コンポーネントベクターのベクター、ベクター、アウタープロダクトだから、これ3だよね。これ別のベクターだから3だよね。そしたらこれ3だよね。これ1,2,3,1,2,3。次のところも1,2,3,1,2,3。で、最後のここは何て書いてありますかって言ったら、 P6 と P エンドマイナス P6 か、 P エンドマイナス P6 と、P6 って書いてあるんですね、きっと。そうだよね。で、ここもだから 1,2,3,1,2,3 で、だからこいつが1つ、1カラム、セカンドカラム、サードカラム、フォースカラム、フィックス、シックス、フィフスカラムとシックスカラムで、これで 6×6 マトリックスになってますよね。6×6 マトリックスになってますね。だからこれ、1,2,3,1,2,3。これも1,2,3,1,2,3,1,2,3。これもフォース、フィフス、シックス。で、6×6 マトリックスですよ。この6×6マトリックスをヤコビアンと言います。ジャコビーマトリックスと言います。で、この、ローテーションスピードと、ジョイントローテーションスピードと、エンドチップの、トランスレーションスピード、ローテーショナルスピードの3コンポーネント、3コンポーネントの間の、リレーションシップ、6×6 マトリックスをヤコビアンと言いますよ。はい、でした。これがだから J 6×6 の J ですよと。これはこれ6 degree of freedom ロボットマニピュレーターだから 6×6 ヤコビアンですね。はい、ということで、いいですか、ここまで OK ですか、 OK ですか。はい、じゃあようやくこれだ。はい、フォワードキネマティクスプレリナリーディグリオフリーダムで、前回やりましたね。これエンドチップポジションはやりましたよね。ポジションは
x イコールなんとか x イコールあれだからこれやってくださいってことですか。これこれまずは px py は何ですかって px py px px は何たらで py は何とかって出ますよね。もちろんね。θ1 と θ2 のパラメータ、θ1、θ2 パラメータで、px イコールなんたらと、py イコール、py、エンドチップの py イコールなんとかとかいうの出ますよね。これ何やってもらいたいかというと、何やってもらいたいかというと、まずは、シャープ、ポジションって書いてあるのは、px イコールなんたら、θ1、θ2 ファンクション、py イコールなんたら、θ1、θ2 ファンクションってのが出ますよね。で次にセカンドシャープスピードっていうのはそれを微分してくださいね。 px ドットは何とか py ドットは何だという θ1、θ2 ファンクションにしてくださいねって言ってます。でそれがセカンドからセカンドラインシャープスピードジョイントスピードからエンドチップスピードにしてくださいね。タイムデビエーションしてくださいね。このファーストイクエーションをタイムデビエーションしてセカンドラインのイクエーションを作ってくださいねと。そしたらそのイクエーション2イクエーションを次にサードはシャープヤコビアンって書いてあるのはベクターマトリックスディスクリプションしてくださいねっていうのがサード OK。 はい、だからファーストシャープはこれね PX イコールなんとか PY イコールパッとでセカンドシャープのセカンドラインのシャープスピードっていうのは PX ドットは何ですか PY ドットは何ですかっての、タイムデビエーションしてくださいね。でサードシャープは何ですかって言ったらそれをベクターマトリックスディスクリプションでヤコビアンを出してくださいねっていう。サードライン OK はい Please do in 10 minutes ぐらいかな。はい簡単だよね、ですね、多分ね。XP イコール何でしょう、YP イコール何でしょう。はい、渡した。はい、はい、終わりにしよう。はい。はい、はい、終わりだよ。終わらないと次に。いつでも来るんだ。はい、終わった？確か？はい。Okay. 終わり。ちょ。はい。XP は何ですかって言ったら、XP は簡単だよね。これ、Ly のコサインシータ、コサインのシータ1と L2 のコサインのシータ1プラスシータ2だよね。こっちは L1 のサインのシータ1と L2 のサインのシータ1プラスシータ2だよね。でまあ、ちょっと簡単にシンプルで L1C1 と L2C の12って書きましょうとか、L1 の S1 と L2 の S の12って書きましょうっていうことにしていいよね。まあね、でこれがこうで次は DT DXP の DT は何ですかったらこれはコサインはマイナスサインだから L1 サインの θ1 とdt dθ1 だよね。でこっちもコサインがマイナスサインだからマイナスのサインのあちょっとマイナスの L2 サインの θ1 プラス θ2 とでそれでこれだから dt dθ1 プラス dt dθ2 だよとか書いてでそうすると何ですかって言ったらそれはマイナス L1 の S1 のdt dθ1 と、マイナスの L2 の S の12の dt dθ1 プラス dt dθ2 だから dθ2 でこいつは θ1 と θ2 に直す何ですかって言ったらマイナス L1S1 マイナス L2S12 の dt dθ1 とマイナスの L2S12 の DTDθ2 だよね。同じようにこっちも同じように
これサインはコサインだから別にこれが L1、S1 プラス L2、S の1、2の D、D、D シーター2と D シーター2と L2 コサインの1、2の D、D、D シーター2かこれ D シーター1でになるっていうだけだよね。D、D、DXP、あ、DYP がこうだよと。で、多分ね。ということで答えは何ですかって別にこっちに、簡単に何とでもなくて、まあ、こうやってこうなってこうだからそいつはこうなってこうなってそいつはこうなってこう同じだよね。なしね。でそれをこれをマトリックスに表示するんだからこいつがベクターで、でこの DTT 下の DTT のマトリックスで、2x2 は何ですかって言ったら、2x2 はこの要素がこれってだけでね、これってだけだから、これだけでね。で、ここで今度はヤコビアンっていうのは、ヤコビアンだったらシーター1プラスシーター、シーター1プラスシーター2、これもシーター1プラスシーター2ということで、これこのヤコビアのエレメントはこのシーター1シーター2のパラメーターになってってことだよね。だからヤコビアンのこのコンポーネントエレメントっていうのはこのポスチャーによってシーター1のシーター1シーター2の状態によってこれチェンジするってことだよね。チェンジしますということが分かります。だからチェンジモメンタリーチェンジテンタティブリーベースドオンイッツポスチャージョイントアングルEven on the same manipulator. 同じマニピュレーターでも伸ばしてる時とかこう曲げてる時とかコンディションによってこのヤコビアン変わるってことだよね。ということです。ということでヤコビアンの、ディフィニッションは何になりますかって言ったらディフィニッションはどこに書いてあるかっていうとこれだ。ヤコビアンのディフィニッションは何ですかって言ったらディファレンシャルモーションオブマニピュレーターですよって書いてありますね。ディファレンシャルモーションオブマニピュレーターですよって書いてあります。それでここにベースメントがあってでそれからなんだ、ジョイントリンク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 でこれがエンドチップでここにありますよって言った時にまあジョイントは今ここでは Q1Q2Q3Qn って N この Nth ジョイント NNumber of joint is n でこれはまあスペース x になってますけどでだからスペースパラメータはこのジョイントのファンクションになってますよって言ってますね。こうやってでジョイントのファンクションっていうのはそれぞれのジョイントでジョイントだからジョイント 1-2n ジョイントのファンクションこれも 1-2n ジョイント 1-2n ジョイントのファンクションでこのデルタ x1 っていうのはだからディファレンシャルslight change of end chip slight change of end chip はまあこういうふうにデファインされますよということでエンドチップの slight difference とはジョイントの each ジョイントの slight difference とここのマトリックスでのリレーションシップですよ。ヤコビアンというのは何ですかって言ったらジョイントの slight difference が affected to the end chip slight difference position ですね。スピードっていうことでさタイムディファレンシャルのっていうのはスライドディファレンスってことだよね。スライドディファレンス、ね、でヤコービアンっていうのはだからヤコービアンっていうのはまあこれは一般的にはジェネラリー M by N マトリックスで N 個のジョイント N スナンバーオブジョイントは N で、スペースパラメーターは M っていう場合はスペースパラメーターは M っていう場合はこうなってこうなりますよ。だからディファレンシャルだからタイムディファレンシャルっていうのはまあディファレンシャルってことだよね。タイムディファレンシャルってディファレンシャルってことだよ。でレゾルブとモーションレートコントロールっていうのはペンタターゲットスピードインスペースイズギブンジョイントスピードウッドビーなんたらかんたらって書いてありますね。だから前も言ったようにフォワードキネマティックスっていうのはイージーとカリキュレイト、ね、さっきも言ったようにフォワードキネマティックスっていうのは easy to calculate で in any manipulator we can calculate the
フォワードキネマティックス、ね、でそれはなんかベースメントで、リンクジョイントリンクジョイントリンクジョイントっていうのでで、エンドチップエンドチップでしょ、エンドチップで、なんかジョイントの例えばシーターのポジションであろうがシーターのシーターのポジションであろうがシーターのスピードであろうがだよ、シーターのポジションであろうがシーターのスピードであろうがなんかギブンされて、このジョイントスペースがギブンされて、ジョイントスペースあるいはジョイントこれがギブンされて、それからエンドチップのスピード、あ、ポジション、エンドチップポジションとかエンポリポジション、オリエンテーションか、オリエンテーション、オリエンテーションはなんて書いてある、まあ XYZ ベクターってことか、 O ってことか、 OXYZ ベクターっていうのを、まあ、カリキュレーションするのはこれポジションのフォワードキネマティックス、それからスピードのフォワードキネマティックスはこいつのポジションであったりオメガであったりするっていうのがスピードのフォワードキネマティックスで、それはまあ any manipulator any serial connected manipulator you can calculate フォワードキネマティックスフォワードキネマティックスオンポジション、フォワードキネマティックスオンスピード、You can do、ね、で、インバースキネマティックスは、インバースキネマティックスの場合は、インバースキネマティックスの場合は、これ逆だけど、前も話したけど、なんかさ、ベースメント3ジョイント、3ジョイントと、ベースメント3ジョイントと、こっちのリストの3ジョイントのちょっと関係をお話ししましたけど、このリスト3ジョイントが When this list 3ジョイント is the rotation of these 3 joint is across at one point it is easy to calculate で、それはこのオリエンテーション、このオリエンテーションからこのリストポジションがちゃんと define one list position だったら easy to calculate easy to calculate the inverse kinematics concretely で、これはだからアナリティカリー we can calculate the inverse kinematics only when the list 3 joint is the crossed at one point it's okay but in generallyin different direction and for example the なんだこれはリストジョイントがこうなってたらまあ easy to calculate because this position is calculate this position can calculate based on the position and orientation of the end chip list position is the calculate PW can be calculated but the if なんだあそう例えばこうあってこうあったら We cannot calculate the list position ね this position at one point これまあここだけどこれはディファレンシャルあるでしょ so therefore even if the end chip position and orientation is given but to theList position cannot calculate. So therefore, it is difficult to solve the inverse kinematics analytically. え？だから only special case. List position is crossed at one point. We can calculate the list and also the all of the six joint position can calculate. Six joint angle can calculate only.In the case of the list 3 joint is across at one point. で、この other case, it is very, very difficult to solve analytically. ね、だから special, only special case, we can calculate the inverse kinematics analytically. So, therefore, this.ヤコビアン will be used これね、だから、インバースキネマティック、インバースヤコビアン使うと、ディファレンシャル、エンドチップディファレンシャルが、
ジョイントディファレンシャルにトランスレートできるね。You can translate。え？それはだからこれが It is difficult to solve in this case. For example, in this case, we cannot solve the inverse kinematics analytically. So therefore, that we use the inverse Jacobian in place of the analytical calculation of inverse kinematics. でだから when the この forward kinematics are always we can calculate forward kinematics. で forward kinematics の present condition から slight changed slightly dp dp まあ slight change is given the path is make in the slight difference in the theta 1 theta だからslight difference, slight difference, slight difference, you can calculate. Even in case of the slight difference of the energy is the make the by using the inverse Jacobian, you can calculate the slight difference of each joint. で、by using this equation. あ、これもその dx を inverse Jacobian で、slight difference of the joint. By using this, the manipulator can control in place of the analytically, theoretically equation of inverse kinematics. The, by using the Jacobian, inverse Jacobian, you can control the end chip.いいんですか？わかりやすい？で、それがレトルドモーションレイトコントロールとかいうやつで、これ最初にパブリッシュされたのは、ここにある、フィットリーという人が、MIT のフィットリーという人が、これは1969ですけど、レゾルブルモーションレートコントロールオブマニピュレーター&ヒューマンプロセスっていうのを IEEE のこれはトランザクションオブマンマシンシステムっていうのでパブリッシュされたです。ちょっとこれを探し出して読んでくださいっていうのが Today's Subject です。これを探して読んでくださいっていうのが Today's Subject。 これでちょっと意味を理解してくださいっていう。ここでも、これ、4 by 4 マークですね。はい。です。まあ、ちょっとこれが、いいですか？いいですか？ああ、まあいいや。あと、今日なんか喋ることないけど、もう、この時間か。やめるか。わかった。だから、今、presently, I'm asking you to do.消しちゃったけど、なんだっけ、3 degree of freedom manipulator の、forward kinematics と inverse kinematics は私はお願いしてますよね。I'm asking you to realize。カルテシアンコーディネートタイプと、シリンドリカルコーディネートタイプと、スフェリカルコーディネートタイプと、アーティクレーティッドコーディネートタイプで、フォワードキネマティクス、インバースキネマティクスのイクエーションをちゃんと You solve the equation。 これはアナリティカリー You have to prepare each manipulators each 3 dimensional 3 degree of freedom manipulator のフォワードキネマティクスとインバースキネマティクスを prepare してなんか、カリクレーションしてくださいね。 できれば、3 dimensional スペースでポジションコントロールのシミュレーターをロボットコントロールシミュレーター作ってくださいね。 I ask you to develop the 3 dimensional robot simulator in your computer ですよね。で、その時にはフォワードキネマティックスとインバースキネマティックスをアナリティカルアナリスティックソリューションでイクエーションちゃんと書いてくださいねと。イクエーション、the formulationフォーミュラ作ってくださいねと言ってます。だけど in general as I said and the of course
the six degree of freedom robot. I'm showing, usually showing the disarticulated manipulator. If you can do that, I'm asking you to not only, in this case is only the end tip position control, but the 6 degree of freedom robot can control the 6 degree of six parameters, 3 position and 3 orientation. So that if you can, I'm asking you to the disarticulated manipulator in 6 degree of freedom, you should develop the position control and orientation control in 6 degree of freedom robot. If you can, I'm asking you to do this. Okay? Further. But in general, I'm saying that this articulated manipulator can solve the forward kinematics and inverse kinematics theoretically, because the end tip is this joint connection. So therefore, it can solve this least position, this manipulator. But in general, it is very very difficult to inverse kinematics analytically. So therefore, in that case, the inverse Jacobian is used for the differential x to differential p, というか differential theta relationship, the inverse Jacobian will be used. Okay, now today's contents, ね。はい。で、OK ですか ?OK? You understand? I hope you understand today's class, OK? So, サブジェクトは何ですかと言ったら、これはアナリティカルソリューションは θ1.θ2.θ3.θ4.θ5.θ6.you can do